Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara, tini do kutsara, tini. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kutsara, hindi na mag-asawa, ang trabaho lang tira, kada pangaunla, ang binubuhat nira. Hi, good afternoon, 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 everyone. Kasal halamisa, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Hala. danay nagbibingking, mahulog hatiin. Magandang hapon, buong Luzon. Magandang hapon po. Nalukso itsura, Sa Visayas, sa mga Cebuano, sa mga Boholano, sa mga taga Sikihor, maayong hapon, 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 maayong hapon. tini do kutsara, Siyempre sa Leyte, Southern Leyte, Beliran, Samar, Northern, Western, ngan Eastern, maupay nga kulop, maupay nga kulop, maupay nga kulop, maupay nga kulop. mahulat nira, Aaton nga tanan. ang binubuhat nira. Pagugithan baba para mabusog lagas ng bata. Maupay nga kulop, Luzon, Visayas, and Mindanao. Labi na ang mga taga Leyte, Southern Leyte, Beliran, Samar, Northern, Western, and Eastern. Maupay nga kulop, aton nga tanan. Pinaging hihimo, pusot sikwa. Welcome, hiningaton taramdan, ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun, ha YouTube. Pilo nga kutsara, karag itong luto, nalukso itsura. Ayan, live kita yan na ha YouTube, mga kasangkayan. Anakon ka sa didi, akon kabay-abay, hikuya des, isa itang, nagsasayop ako. Kutsara, Hikuya des itang, ngan, siyempre niniubos na sangkay, ngan tinuod nga barkada, Papa Art Ramasasa. Welcome haaton nga tanan ha YouTube. Yeah. Ayan, di kita maglangan. Ininiyubos na sangkay nga tinod nga barkada, Papa Art Ramasasa. Mapatukar kitahin. Siyahan nga awit, pero saan o kitaan ay magpatukar? Oo, pwede ka mo mag-shout out, ha? Akon ginpapahibaro iyo nga pwede ka mo mag-shout out, pwede gihap ka mo tumawag. Wari ko lang ay tao din akong cellphone. Oo, may mga numbers nila, kuya, gimbutang mo? kutsara, Ha? Okay, ada nga mga numbers. Pwede niyo tawagan. nira, Oo. kada pangaunla. Iyo lang matatawagan ito yan na hapag kaya na ang cellphone. Ito nga mga number 0995 ngan 0912. Oo, pwede ka mo tumawag.
live. Ayan. Dur lalaki. Ang kutsara baba. Welcome, mining aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ang binubuhat nira. Tusok sikwat bunla. Oy, kung man ang karoya gumimbitar, anuman nga mga okasyon, birthday, kasal, or bunyag o mga benefits nga mga okasyon, mga benepisyo. Pilok na. Pwede Papa Art, kaupod ko anakon singer. So it's Pwede kami magtukar haiyo. Labi na mga sarayawon nga mga tukar, ha? Pwede niyo i-text, i-call, iton nga numbers nga aada dida. Man, may dagihap kamoy landline, ha? Dagihapon dida. Ada ko yan, landline. Ha? Ayan, oo. An 053. Oo. Sara. Pwede niyo tawagan, ay ilan niyo i-text. Kay landline ito, ha? Ayan, sige, ansyahan nga musika, adiman, para haiyo nga tanan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ang binubuhat nira. Pagunit han baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidur lala. Kamakuri gudman, kunwaray tubig, kay dapuan iyan na hipupulik. Ang kadatang sa aadad na sarig, importante gud ka upay ang tubig. Tubig, tubig, hain ka na, kay ano nga diri kahaam na bisita. Nga tanan nga oras kinahanglan ka, hakada adlaw ng na hihingit ka. Damo na araba, hinin pagtaga tubig ta. Kay di ko no na awas filmi, la mamara. May oras nga danay naturo ang iba nga gripo. Pero makusog pa ang ihi, akon lolo. Damo na pakiana, kung kay anuman nga sugat. Total di man kuno na undang ang ira pagpayad. Kundi ka magkahatag pag-abot hinisa ka bulan. Waray ka mahihimo ikaw pag-uutdan. Kamakuri gudman, kunwaray tubig, kay dapuan iyan na hipupulik. Ang kadatag sa aadad na sarig, importante gud ka upay ang tubig. Tubig, tubig, hain ka na, kay ano nga diri kahaam na bisita. Nga tanan nga oras kinahanglan ka, hakada adlaw ng na hihingyak ka. Ayong inihan pipira nga mga negosyante para haira dako gudman nga pabor ini. Kay samtang nagkukurihing tubig iton kadaman, naduroy man liwat nga ira ginpapahimulsan. May sarakyan nga siging pag sinudoy-sudoy hasawang, may karga nga container tubig an sulod ngayan. Igin bibiliber hakada tagsa nga puruyan. May aagong kahin tubig pero pinalit naman. Kamakuri gudman, kunwaray tubig, kay dapuan iyan na hipupulik. Ang kadatag sa aadad na sarig, importante gud ka upay ang tubig. Tubig, tubig, hain ka na, kay ano nga diri kahaam na bisita. Nga tanan nga oras kinahanglan ka, hakada adlaw
Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Tubig ang kinahanglan, ha oras nga tanan. Importante kaupay, hadton mga katauhan. Paglimpyo, pag-inom, pagkarigo, sugad man. Kun waray tubig sangkay diri, kagod tutunghan. Makurigod ang tubig, kun hikitan mawarayan. An akpan ngiwa-kiwa, sugad hinkulang. Ikaduha ang tubig, hakin na buhita. Maririndi ang aton lawas, kun magmara. Kamakurigod man, kung waray tubig, kay dapuan iya nahipupuli. Ang kada tagsa, aadag na sari, importante gud kaupay ang tubig. Tubig, tubig, hain ka na, kay ano nga diri, kahaam na bisita. Natanan nga oras, kinahanglan ka, hakada adlaw nga takna. Hinyat ka, hinyat ka, hinyat ka. Tubig! Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Mo ato ang tubig. Yan, original possession no na nakato pa kami hadto hakat balogan no. Mga original nga composition. Hinin aton taramdam. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kutsara, ining na mag-asawa. Ayan, welcome. Hinin aton taramdam din nga YouTube. Oo. Follow, like, and share la ha. Follow, like, and share itong aton YouTube channel. Kung bago ka pala, itlita ang verification bell para ang notification. Oo, makakabantay ka. Di ba? Abay nira, Ayan, nininiubos na sangkay ang tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa. Ayan. pusog si Kwat Budla. Daray nagbibingki, Okay, ang sunod na awit, Aadiman. tinidur nga duko. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Luto, nalukso itsura. Haamon baryo ako andida, hansaya, nagtsatsa. Kung ako nga ni namumustura, lubig ko ang artista. Bisan diing nasulot sa rayaw, pirmi ako andida. Kay bisan diing na baryo punto, pirmi ako kumbidado. Kung ako nasayaw ng cha-cha, na exhibition pahaklasa, at kung mga magtirita, namamanisdagan mata. Tumudhan pagsayaw kuhang cha-cha, nagdamo ang akong asawa. May din asawa kong madara, may lagas ngan yuda. Di man signon na ako pilyo, kay ang matuod, aw dulon ako. Tungod lang
uyab niya. Ianak, dakugod ang problema, kay may sulod na ang tiyan niya. Anak ko lang nga sayot ni anak, kay tinapod niya. Ay, shout out nga dakan Ate Miles. Love it. Kumusta Ate Miles? Niya makilala, Enjoy lang kita Ate Miles. aduha. Nga nagihapon kan Sir Junel ngan Ma'am May Nutas. Kumusta ka mo? Kumusta? Han Valenzuela City. Kayo rin ka na, O yan mga taga Pasay nga dakan Ma'am Liza. Hello Ma'am Liza. matananaanan, ayaw ng aligasa, kay ang kapalaran. Shout out han mga taga Barangay Sais. Kapagdumara ni Captain Romeo Mio Pabilyar. Sikat nga irinmon, ang bahal nga tuba, kung pinapalisan, kinilaw ng sinumba, higupan himsabaw, manok nga linaga, ang imo pag-abat, natika rasala, sige ang hugada, nga dahil kaaga, kay haros nga tanan. Hala, merienda na, kape na. Kay bisan natiklik, nakakakumpanya. Dadaman na biling, ang bahal na tubak, kay ang iyarasa, damo ang nahanga. Ang mga okasyon, labi na kun patron, ang bahal na tubak, amon tira ayon. Ang mga bisita, tirik nag-aalam, kung bahal na tubak, ang hinahampangan, sige ang hugada, nga dahil kaaga, kay maupay liwat, ipali kumanta. Halak kagayin na, ipis-ipisi pa, sige na bangkero, ayaw paglanana, apon na pag-inom, para pakondisyon, kay bangin mitsunod, ako ang pagkantahon. Bisan danas na ni apoy, pero kukoy. Bisan iya may edad na, hikap ni Iboy. Bisan iya waray na tako, nagwaray na buhok ang iya ulo. Pero damo ang ihapon at iya konsuelo. Bisan ang iya mga tuhod, nagmumurok-turok na. Pero maupay pahiya, ka nasayaw minsan-san. Sige ang pamustura, labi ko na kita hintaraga. Pero indak na iamoy na luya, kung natukan asma. Salit niya may mabaraka, ang tao Oy, lagas na, hilolo. Lagas na. yung sa nakita mo iba. Siring pahandara unon, manalagas daan edad naton. Pero ang aton mga una-una, perminapatan mo. Pero ang aton mga una-una, perminapatan mo. Di ba no? Never been kissed, mahamis ang iya kutis, ang iya lawas mayagtis, ang iya panik
pala yung 16. Tungod kay bata pa, ura-urahin ka malambing. At iya mga mata, ura-urahin ka charming. Sahit an akong mga karibal puros puging. Isan anong aron, diri ko na babalibaran. Tungodhan akong kainlaw, inahatag ko nga tanan. Ito ang diferensya, kung ako na aruha iya. Bisan usang harap, nalikay iya. Never been touched, never been kissed. Mahamis ang iya kutis, ang iya lawas mayagkis, ang iya panik manipis. Magbusak ang mga paa, ang iya imimapula-pula. Magabaga, hinog nga makupa. Inin akong uyag, never been touched pa. Karuyag ko na pinihang iswilahan, naayon ako pag-iistoryakan mo. Kay Termi ako, bis ano huli ako kinuulian. Naindoy ako kung hiyan ka istorya, maupay pa matiun ang kinuniya. Naayon ako kung kaatubang hiya, naniliawan akong mga problema. Tirik na ako, maaram kung ano ang akong bubuhaton. Waray nagana, impagkaon ang ulo ko, pero di mali ko. Ano daw lang karuyag simon, init na hinamo haapon. Waray ibang ating unang-unang, imam na selala. Mahusay ko din ni Ma'am Racela. At akong maestrain ay papausa, kay nag-iba na. Kunon akong paniwa-kiwa, iyak yung di nakikita. Sugat-sugat hinwaray gana, salit ako ginpakianhan. Kung anong akong problema, kung irigan na makaaraw, igsusumat ko, nalahaiyaan matuon. Lugaring di ko nahihimo, kay sobrang akong pagrespeto, kay hiyaan akong maistra, makaaraw ituro. Karuyag ko na pirmihan iskwelahan, naayon ako aking istoryakan ma'am. Kay pirmi ako niyagin pusutuan, bis ano diri ako kinupurian. Naindoy Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. niya. Naayon ako kung kaako bang hiya, naliliawan akong mga problema. Nahatlo ako aking buma, pagsumating ka matuuran. Mangin ikaw makasiring na, akong imaray na batasan. Maaram ako Ma'am Racela, na iba ang gamutangan na. Ako sa lang na estudyante, na ikaw maestra.
naliliaw. Pinamalhas ang asong lawas, tumunhan lulo na pag-sinayaw. At kasabate, inigatsyep mo, sigurado ang gaganahan ka mo. Kay ang tukang na tsatsa, amo ining marasa, ang mga ulitaw o daraga. Imanais ka, pisan lakas na, naayon lahan sayaw sa tsatsa. Inasulit niya direng naritira, sige lang ang iya pamustura. Dirik na undang dirik pinubutlaw, bisan pa punong hiya magpaaga. Atras abanti, sayaw at tsatsa, amo ining ayon ni managis ka. Atras abanti, sayaw nga di makuri, biro ayaw magkimas, pangkamasala dati. Kung madisgrasya, mahi ikaw matumba, pagkikinatatawan ka, tungod hindi mo pagtsatsa. Maupay lang magsarayaw, kay ang atong problema naliliaw. Dinabalhas ang asong lawas, tungod handuro nga pagsinayaw. At kasabati, iningan tempo, sigurado nga gaganahan ka mo. Kay ang tukang na tsatsa, amo ining marasa, ang mga ulitaw o daraga. At kasabanti, sayaw at tsatsa, amo iningan karuyakta. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Amo ito ang Cha-Cha Medley. Yan. Nakada na didaan bahal nga tuba. Oo, kompleto na. Lagas na apoy. Never been touched, never been kissed. Ngan Ma'am Rastela. Ngan Atras Abanti. Ang trabaho lang nila, kada pangaunla. Okay, pwede ka mo magpa-shoutout iyong mga loved ones, iyong mga friends. Oo. Lagas ng bata, Yan. Sige, pwede ka mo mag-shoutout, pwede kihap ka mo tumawag, pero ayaw lahit landline pagtawag. A cellphone la. Oo. sa Pwede ka mo tumawag. may nira. Duha nga number ang 0995 ngan 0912. Yan. Kung karayag niyo mabati itiyo boses samtang na-shoutout ka mo itiyo mga mahal ha kinabuhi. Diba? Tinidor nga dupo, pilo nga kutsa. Ganyan lang talaga yan. Karagitong luto, nalukso itsura. Diba? Ganyan lang talaga yan. Oo. Pwede ka mo tumawag handuhang ang mga cellphone numbers. Oo. Okay, di kita maglangan samtang waray pa na shout out. Ngadto kita. Ngadto Ngadto kitahan sunod nga sunata dinilay ning aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Hindi nga mag-asawa, ang trabaho lang nira. Kada At may tikit ka blue, kung na in English pa, pula. 1, 2, 3. Tsak, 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 tsak. Maupay na sayaw at tsak, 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 tsak. Nakakaliaw good at tsak, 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 tsak. Atras abanti lang kita. Tsak, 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 tsak. Namo naruruyag ang tsak, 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 tsak. Kay diri masumuan tsak, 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 tsak. Salit sarayaw lang kita. Kay ano iday nga nadiri ka.
kung igin sasayaw kahin cha-cha. Diri mo ako inaalagdan, imula ako ginbabarigdan. Baman ko na purot haim iba, naalagad na naruruyag ka. Kasiring mo nga di ak maarang, sumayaw hin cha-cha-cha. Cha-cha, cha-cha, maupay nga sayaw ang cha-cha, cha-cha. Nakakaliaw gud ang cha-cha, cha-cha. Atras abanti lang kita. Cha-cha, cha-cha, damo naruruyag ang cha-cha, cha-cha. Kay diri masumo ang cha-cha, cha-cha. Salit sarayaw lang kita. Cha-cha, cha-cha, maupay ang sayaw nga cha-cha, cha-cha. Nakakaliaw gud ang cha-cha, cha-cha. Atras abanti lang kita. Cha-cha, cha-cha, damo naruruyag ang cha-cha, cha-cha. Kay diri masumo ang cha-cha, cha-cha. Salit sarayaw lang kita. Sige kay na di ka man haakon, iba na lait ako puruton. Bisan lagas akong dadagilon, akon aagwantahon. Kay maupay la diri masumo, ang cha-cha nga sarayawon. Cha-cha, cha-cha, maupay nga sayaw ang cha-cha, cha-cha. Nakakaliaw gud ang cha-cha, cha-cha. Atras abanti lang kita. Cha-cha, cha-cha, damo naruruyag ang cha-cha, cha-cha. Kay diri masumo ang cha-cha, cha-cha. Salit sarayaw lang kita. Cha-cha, cha-cha, damo na ayon han cha-cha, cha-cha. Kay diri masumo ang cha-cha, cha-cha. Salit sarayaw lang kita. Cha-cha-cha. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Tini no kutsara, tini no kutsara, tini don. Amo atuan cha-cha. Ayan. Sayaw nga cha-cha. Oo. O nagdarahan naton oy pag time check anay kita ha. Time check anay kita, time check. Time check, time check, time check anay. Anaton oras sa bugos nga Pilipinas. Alas 4:39 na hakakurulpon. Ang binubuhat nira, pusok si Kwat Burla. Dalay nagbibingkil, Okay, padayon. mahulog ha. Padayon kita. Okay, akon kinsa shout out ang mga taga-barangay kan sumangkay han Balanghigay Eastern Samar. Karag itong luto. Anakon dila kapadihan nga maglaom-laom. Oh no! Nadakan nadakan
Kada padipiyo, anuwa, ngan padiromi anuwa, upo da niya mga ira mga misis. Asawa ni padipiyo, himadi idita, kaupo da niya mga kids, ano ha? Ngan padiromi, ngan madi Maria, Salazar anuwa, himadi idita amo gihapon, Diagro Salazar anuwa. Ayan. Ang trabaho lang nira kada Kumusta kamo? Kumusta ang mga Diagro Salazar family? at nira. Kada kan Samuel, kan Lito, kan Sir Edgar, ngan Hemi. Ayan, kumusta kamo? Kumusta? Kada kan Iyit. Kasal halamisa. Kumusta kamo? Kumusta? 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 Maupay nga kulop hayo nga tanan dida, barangay kan Sumangkay. Iraging hihimo. Uy nga ngayon kan Papa Charlie Morada. Kumusta Papa Charlie? Han barangay Kutikot. Nga gihapon kan Ate Marie Maragrag Morada, double M. Ate Maris, double M. Triple M. Kaya niya ngaran Marisa, aniya apelyido Maragrag, nganan iya liwat apelyido nga gindadara Morada. Triple M. Kutsa-kutsara. Ngana din sunod nga musika samtang nagpapadayon kita hiningaton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Usa nga original composition, love song, Haakon Mga Butkon. Nahinunungdong ka pa han mga saat mo, ngahi ako la waray na iba nga mahal mo. Hasta nga daya na di ko nahingangalimtan ang imo igin sa atirmi haakong panumduman. Tutubyan ang nga panahon akong pag-inulat, mga bulan ngan katuigan ang akong iniihap. Uputan akong mga pag-ampo, nagabay pauntang matuman, ang mga saat mo haakon, na ingimbol iwan, hain ka na. O akong hinigugma, hain ka na. Kamaihan na nga panahon, saan mo ako babalikon? Naguhulat ang akong gugma, upod anda ko nga paglakon, na ikawin maabot, nga maulon kahakon, mga butko. Kinalangga, gabay paunta nga ako pirmi haimo una-una. Akong ginlalauman, akong ginsasarigan, nga ang gugma mo matuod, waray kabalhinan. Kay ang gugma nga tiunay, madukot gudhadughan, diri basta nga mapapara bisan san upaman. Ang tigaman nagpapabiling, sulubhinin ak kasing-kasing, salit ikaw la pinalangga ang ginbibiling. Hain ka na, o akon hinigugma, hain ka na. O akon pinalangga, kamaihan na nga panahon,
Kakamaihan na nga panahon, saan mo ako babalikon? Naguhulat anak kung gugma, pupunanda ko nga paglaom. Nga ikawin maabot, nga maulon ka akon, mga butkon. Hain ka na, o akon hinigugma, hain ka na, o akon pinalangga. Kakamaihan na nga panahon, saan mo ako babalikon? Naguhulat ka na kung gugma, upot handa ko nga paglaom. Nga ikawin maabot, nga maulon ka akon, mga butkon. Nga ikawin maabot, nga maulon ka akon, mga Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Tini, tini do kutsara. Tini, tini do kutsara. Tini, tini do. Ayan, thank you B-Boy and B-Boy TV. Tini, Ayan, thank you B-Boy. Kumusta na kamo dida, ha? tini do kutsara. Ayan, kumusta kamo dida, ha? Barangay Pikas, Sagkahan. Ayan, kumusta B-Boy? Oy, nga da ka nati Joliet, ha? Ang trabaho na. Nan nga dagihap kan Yaya Elisa, kumusta? Binubuhat nira. Ada gihapon kan Carlin. Kumusta ang Reyes family? Ayan, Misa and Reyes family. Oy nga da gihapon kan Bari, ha? Dida ha hainit sa Bari. Adit ada dihera dihiton may stepki. Ada gihapon nan iya malaom-laom nga Mrs. Iya malaom-laom nga Mrs. Dahil nagbibingkil. Mahulog ha. Si Jesami. Ano ito na apelyido ni Jesami? Pilot Misa na. Reyes. Pero ano yung apelyido? Nangalimot ako. Ha? so it's so Jesami. Nangalimot ako na apelyido ni Sami. Oo. Ayan, kumusta ka mo? Kumusta? Metro Tacloban. Oo. Kumusta? Metro Tacloban. Kinukumusta gin siya. Shoutout naton ang nga tanan nga mga vloggers. Keep up the good work. Ang mga labinan, mga sikat nga mga vloggers. Oo. Yan, baga garbo nato nito nga damoit mga Pilipino nga mga vloggers, nga mga sikat nga mga vloggers. Yan. ang trabaho Ang na. B-Boy TV. Hello, B-Boy. Kumusta? Ang binubuhat nira. Yan, kumusta gihapon ang mga taga-Samar? Didihakat Palogan City. Kumusta? Oo, kumusta na kamo? Kumusta? Didaha Gindapunan, didahan Kasal alamis. Barangay Burak. Oo, kumusta kamo? Didaha Barangay Lagundi. Ayan, didaha Barangay 1, 2, 3. Oo, nga daha Patag. Kumusta? Danay Mga nagbibingkil. taga Canlapuas, Katbalugan City, kumusta? Mga taga Muñoz, ayan. Pilot na kutsara. Ayan, salamat naman. Okay lang, oo. So it's so Kadakan Ma'am May Notas. So, nag-live ako kakulop di daha Facebook. tini, Oo. tini do kutsara. Kakulop ba ito, kuya? Yo. O, kakulop ba ito nga nag... Aw kasang kulop, oo.
Ma'am May Notas, salamat. Hanimo baga ginlabyog, ha? Tinig-tinig ko Kutsara-kutsara Ayan. Tinig-tinig kutsara Okay, jacket. Wari jacket yan na kay medyo mapaso. Oo. Wari kita jacket, B-boy. Oo. Kuan lugod. Kuan lugod. Ang ginja-jakitan, may ada. Maabot gihapon iton panahon na B-boy, ha? Na manahatag kita hin jacket. Kung makakarawat na kita tikang kan YouTube. Yes, pangako yan. Tinig-tinig ko Dirila jacket kay kinahanglan makakarawat nga ni kita kan YouTube. Share for everyone. Oo. Amo ito sinisiri nga hatagalog, hating kapatid. Yan, oo. Dirila jacket. Damo itong plano hiningataramdan ang tunughan musika. May plano kitahin pagpiding. May plano kitahin pagbulig hadton mga nanginginahanglan. Pero nag-aalagad lang kita hini kan YouTube. Oo, blessingan na nga ni kita. Pag may blessing na tayo, siyempre hindi pwedeng ipanatili lang yan sa atin, kundi i-bless din natin ang iba. Diba? Ganyan lang yan. Parang gripo yan. Oo. Parang gripo yan. Kailangan pagdaloy ng gripo, ipadaloy din sa iba. Yan. Luto Nalukso itsura Marami tayong mga plano, B-boy. No. Marami tayong mga plano dito sa ating programa. Kaya lang nagdidepende kasi kung meron lang tayong maraming pondo, hindi na tayo mag-aantay ng mga blessing, no? Mga blessing. So, siyempre sasarilinin natin to kasi masayang makakatulong ka sa iyong kapwa. Di ba? Lalo na yung mga naghihirap ngayon. Oo. Hindi tayo dito, hindi tayo dito, Department of Selection and Wrong Distribution. Kailangan kung sinong nangangailangan, bigyan. Ang binubuhat Hindi seleksyon, kundi bigyan ang nangangailangan. ng bata Ang tiniduro Ayan, B-boy. Sige. Tagalog yun, ha? Tagalog yun. Dasal halamisa Abay nira Mga silya Ayan. Sige, padayon kita. Magwawaray na lewat kita hini. Laging hihimo Tusok si Kwat Budla Okay, padayon kita han sunod nga musika. Adiman. Tiin Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Kutsara Karakitong luto Nalukso Ang title hini, Bangon Estihanon. Tinidong kutsara Adiman. Kutsara Eroy ko na natawhan kamatamis pagpuyan waray ko iliwon kay puno hinkalipayan kahimyang ngan kamurayaw rayha han akong dukhan ikaw ang pirlas, dakit, han sinirangan, bangon na istihanon, ipakita ang ing kaligdong, tindog, hanim katungan ayaw, na pagpagaro, mga mapahimulsa
ngan haluhan kagamhanan esti ikaw iralalamat yan samar nga ang natawhan dapi hasinirangan ikaw ang unungan tugtog hakatugtuban andam kami pagtabang bisan san upaman iruy na ang natawhan diri ka pagpapabayan bangon nga estehanon ipakita ang inkaligdong ayaw pagpasibayin ang imong kalugaringon ang mga magraog-gaog ngan magkalumpiguson tukdaw nagangan Yes, Ruel Bayutas, talagang mabuhay ang mga istihanon. Mga istihanon nga diri na pagarong hitmay mga gahom. Pero kung tama, kinahanglan sundon, ha? Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Samar ng natawhan dapit hasinirangan ikaw ang unungan tugtog hakatugtuban andam kami pagtabang bisan san upaman iruy na ang natawhan diri ka pagpapabayan sama na ang natawhan dapi sinirangan ako mga pag-ampo na unta kaluuyan han kahitaasan nga ang samar iya buligan gawson kin mga karaan hakadayunan tugdaw nagadngan bangon estehanon Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, salamat imo comments. Well, Bayuta, Tinidukot sa mabuhay ang mga istihanon. Ayan. Tinitirito Putsa-putsa Mga istihanon nga Tini na nag-i-exercise it ira katungod. Tinidukot sa Mga istihanon nga natindog sa kamatuoran, ha? Ayaw na kita pagtindugit sa iyo. Pagkamatuoran. Diba? Ganyan ang mga taga-ST. Tikang iton ST, tikang halawaan,
Ipurlos, Kinapundan, Salcedo, Giwan, ay Mercedes Pangayan, Mercedes Giwan, nandi din naman ha Crossing, Buena Vista, ngadto MacArthur, Hernani, Llorinti, Balangkayan, Maydulong, Burungan, yan, San Julian, Tap, Sulat, Tap, ngadto ha Canavid, Dolores, Artiche, San Policarpo Anay, arang nga di anay hairaya, nga di masuba kita, nga di hahipapad, maslog, ayan. Siyempre nga di naman kita Artiche. Oras, an oras ngayon. Oo. Canavid, Dolores, Oras, San Policarpo, Artiche, nganhan maslog pa hipapad. Ayan. Shout out han mga istihanon, tika nga Hipurlos, Kinapundan Lawaan, Balanghiga, Salcedo, Mercedes, Giwan. O yan, ang mga LGUs ini. Ang LGU, San MacArthur, Llorinti, Hernani, Llorinti, Balangkayan, Maydulong, Borongan, San Julian, ngan Sulat, Tap, yan. Canavid, Dolores, Oras, Artiche, San Policarpo, ngan an dini duduhan masuba kita ngadtuha maslug ngan hipapad. Ayan. Mahulog hati. Shout out nga daha iyo. Oy nga da kan anaton igkasi musikero nga Mayor Han Hernani hi Brad Amado Candido. Yan, Mayor, kumusta? Nanto kitan sunod nga musika. Oo, dinhini nga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Entreguero ngan entregira. Damuan nakakasaramo, hinwaray lang inungdan. Tungudlahan mga entrega na pinanghibabatian. Dahil na tuturon, dirik panginginanon. Kung ungod-ungod ba o binuwa-uwa nga mga istorya ho. Kung imo atubangon, matawa-tawa mahiyong-hiyong, sugadhin maanad nga karnero, buutan ang nawong. Ngayon kay pagtalikod mo, ikaw ang naninilikado, diri ka lang maaraw, naglilinakat ka nga bagahin waray ulo. Pamuhay-buhay daw sangkay, panginanuhin maupay, pamalandunggan man anay, kung baga ulo mo tuhay. Diri ka ba maaraw, handarahununhan ka langsang, itong tao kuno nga sumatan, waray buot, laking ibigan. Waray buo! Waray buo! Hey!
mua at ubangon, matawa-tawa mahiyong-hiyong, sugadhin maanad nga karnero, buutan ang nawong. Ngayon kay pagtalikod mo, ikaw ang naninilikado, diri tala maaram, naglilinakat ka nga bagahin waray ulo. Pamuhay-buhay daw sangkay, panginanuhin maupay, pamalandong gadman anay, kung baga ulo mo tuhay. Diri ka ba maaram, handarahununhan kalaksan, itong tao kuno nga sumatang, waray buot nga tinipigan. Mga intriga nga sumat, pagpagkaraot nga libak, tumuod ka nga ni dayon sangkay, ikaw ang tao nga uwa. Mas masahol ka pa kontrahan, diri mga Kristohano, diri ka nga ninano, natubod ka largo, diri mo siguro, ano na klase kahit tao, dayon kalak nagbuo. Mga intrigera, intrigero, waray iba nga ginihimo, pagpagkaraot lahat mga tao, dirigat unta maano, unungod ngan sigurado. Pero kung puros mga binuwa-buwa, waray gamit ito, nakakasamok lang ito, nakakahatag himbis puso, nakakalipong lahat ulo, mahahangit ka kon ito, asihon mo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Ayan ang mga tuan, intrigera ngan intrigero. Yan, ang mga marites. Tinig, tinidog kutsara, tinig doon. Hala, kapina, din nag-sponsor gihapin kape. Kutsara, Oo, may ada naghatag-hating kape. kutsara, Oo, nagkuhan ini, naghulog ini. Nidahan aton, alams na. tinig na mag-asawa, Oo, ginpalit naton han kape. Ayan. kada pangaon na, Nagkamay ada, nag-sponsor hin kape. Oo. binubuhat nira. Okay, padayon kita, hiningaton taramdan ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Oy, ginsa shout out ko ngayon ang mga taga SOS Bell, Didihan North Bell, oo. Halamisan, Ang mga taga SOS ng Habitat mga Syria, Lot 4466 SOS binubuhat and nira. Habitat Lot 4466. Danay nagbibingkin, Oh, syempre aton ginsa shout out an aton didi anamon didi presidente ang Homeowners Association. Oo. Digang ham presidente, ngadahan vice, ngadahan secretary, treasurer, ngadahan PIO, ngadahan auditor, ngadahan PIO, ayan. Ngan syempre ngadahan mga board, ayan, mga board of directors. Oh, shout out din hiya yung tanan. Oo, mga HUA officers. Ayan. Siyempre, gihapon ang mga taga GMA Kapuso, ang era HUA officers, ngan siyempre, upod na ang mga constituents. Ayan. tinig doon. Mga taga Corbel, amo gihapon. Api ito nit era mga pisyalis. Ngan pati ang mga constituent. Ayan. Ang mga taga Global, hello, kumusta? Ang binubuhat nira. Sige, padayon kita ha. Ngadto kitahan sunod nga musika adiman usa nga love song waray-waray original composition. Dinilahin nga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray non. Mga Syria, iraging hihimo,
malas. Kasing-kasing mo ako nagutin saan. Imbit-titigan diri ikubulas. Kay gumakto waray good paglubas. Kuni parang ritmo tinusa nga bukan. Marahong marampag mga dahong higlaban. Ano sana tuyong habukan mahapon. Makaputin dayon kay ini tigumaon. Kasing-kasing ko ang katipigan mo. Haoras nga tanan, ingataman ko. Dito ka magpidok, inipagpasilan. Kung hinag tong iba, di mo pagpupulsan. Nagkarawon mo akong mga pala. Kasing-kasing mo akong nagutin saan. Timpit-titigan diri ikubulas. Kay gumato waray good paglubas. Kuni parang litmo inusa nga bukan. Marahong marampag mga dahong higlaban. Ano sa nga buyog habukan mahapon. Makaputin dayon kay ini tigumaon. Ngunit parang litmo inusa nga bukan. Marahong marampag mga dahong higlaban. Ano sa nga buyog habukan mahapon. Magkaputin dayon kay ini tigumaon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan ang mga tuan kanta nga kasing-kasing tipigi o sa nga waray-waray love song. Tinidog kutsara. Oh, kapi, B-boy. Kapi. Di na angkol nagkakapi na, B-boy. Oo. Meda actually nag-sponsorin kapi. Tinidog kutsara. Tinidog Bangin meda di da karoyak mag-sponsor hit pa di sit kapi ha. kutsara. Oo, sige la. Ay pagkalang, B-boy ha, bangin hikapon itim kasing-kasing. Mahula nila. Oh no! Balitaw, B-boy. Kapi, adina. Pagbumithan baba para mabusog lagasan. Amot to balitawan, original nga composition. Tinidurlala. Kasing-kasing tipigi. Ayan, oo, sangal ware-ware love song. Maram ka mo, mga ka-viewers, Abay nira. Mga pagtikang naton pag-recording han mga waray song, mga waray-waray. Pag-waray good na asi ito. Yaray nagbibingkil. Mahulog hati. Oo, nenunod dumakato pag-recording, pag-siyahan ko nga pag-recording han mga waray-waray song. So, nakukornihan ng iba. Karag
Daragiton Pero hasta nga nagtikaiha, damo na ang nag-recording ang mga waray-waray song. Oo, nagiging kilala hira nga mga singer, nga composer han mga waray nun. Adalangan hit pagtikang, ano? Oo, kay siyahan ko nga pag-recording, waray good talaga. Oo, pero pagtikaiha, nag-boom ang album, didahan pag-boom ang album. Ang primero ko nga album ang Kurat sa Mayor. Oo. Nag-boom niya. Oo. Ngan hasta hadto nagtikang pagtikang pag-recording han mga waray song. So, oo. Ayan. trabaho la nira dada pangaula. Yan na, damon at mga waray songs. May na mga reggae, ha? Pagungithan baba para mabusog lagas na. Oo, damon na yan at mga waray-waray nga mga kanta. Ang tinidur lalaki. Damo. May ada ko sasample niyan. Mga waray-waray nga mga kanta. Alamisa. Patutukaran nato niyan, patutukaran, ha? Tira. Sisingit na din hini nga aton taramdan ang tunughan musika. Sisingit ta ang diri ko composition, ha? Tusok si Kwat Budla. Danay nagbibingkil. Mahulog. Sige, ngadtohan siyahan. Tinidur nga duko. Ato kitahan sunod nga musika. Dinhilahin nga aton taramdan. Daragiton Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Okay. Ini nga ako niya napatutukaron ang title hini Laptop ngan cellphone. Oh, maram ka mo ko na ano ang laptop ngan cellphone? Ha? Anong kahulugan ng laptop ngan cellphone? Pamatiin niyo ini nga tukar. Laptop ngan cellphone. kutsara. Tini dot kutsara. Tini dot kutsara. Laptop ng cellphone, ginagamit ang mga patron tapos funksyon. Laptop ng cellphone, lapad na tupperware ng silo, info on. Laptop ng cellphone, batasan ini mga parapan matron, diri na uli kung waray dara nga bring home. Mga patron permi itong binabantayan, dayon lahiyan ang sulong di nag-aalam. At yagihak ining mga parapanapos, diri na uli kung waray dara nga putos. Bisan damo pa itong tawit lamisa, naghihinay-hinay hasurod lang pangarga. Laptop ng cellphone, ginagamit ang mga patron tapos funksyon. Laptop ng cellphone, lapad na tupperware ng silo, info on. Laptop ng cellphone, may adang mga tao nga sobrang kahubya, bisan diin nga karigo-digo nabot nga. Hama nga kung diri-good na paurhi, may ada surod lang nga dara-dara permi. May ada tupperware o di nga ni cellophane, permi nakaandam bisan hiya kumain. Salit di na mamimiling hinturo unong, kay damo na ang sulod ang laptop ng cellphone. Laptop ng cellphone, ginagamit ang mga patron tapos funksyon. Laptop ng cellphone, lapad na tupperware ng silo, info on.
Lapad na Tupperware ng silupin pupunon. Laptop ng cellphone, ginagamit ang mga patron tapos punsyon. Laptop ng cellphone, lapad na Tupperware ng silupin pupunon. Laptop ng cellphone, asyainin ayon hatun may mga bring home. Permi nagdadarahin laptop ng cellphone. Asyainin kahulugan ang laptop ng cellphone. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Okay, ganyan na maaram na kamo kung anon ka rin singunhan laptop ng cellphone. Biboy, maaram ka na? Anon ka rin singunhan laptop ng cellphone? Tinig-tinigdon. Laptop, lapad nga Tupperware. Tinig, Cellphone, silupin, pupunon. tinidot kutsara. Tinig-tinigdon. Amo ito ang kahulugan ng laptop ng cellphone. Ining nga mag-asa, Diba, diri halata? ang trabaho la nila, kada pangaunla Ayan, balitaw. Katuwaan lang yan. at nira. Walang pinatatamaan dyan, ha? Kanta lang yan. Ng bata, Yan. Original composition. Ano lang yan? Parang ano lang. Hindi yan patama, ha? Hindi. Ano lang yan. misa, Parang kanta lang, ganon. Wala lang. Wala lang. Silya. Ang binubuhat nira, pusok si Kwat Ano ha? Biboy ha? Saring ni Biboy. Maaram na kukol. Ayan, maaram na si Biboy. Biboy TV. Pilok na kutsara. Aram na si Biboy kung ano ang laptop ng cellphone. Tigam nila ito Biboy ha? Oo. Laptop ng cellphone. Balitaw. Sige. Time check ani kita. Ang aton oras. Oras sa bugos nga Pilipinas. Alas 5:25 na hakakurulpon. Din hilahin ng aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ang trabaho la nira, kada pangaunla. Okay, padayon kita ang sunod nga musika. Ang baba pa Adiman ang sunod nga musika, paborito inihan mga lulangan lulo, lalaki, manangan mano, babae. insingan inko. Yan, adiman, original composition gihapon. Silya. Ang title hini, Panyo nga Binordahan. Dinhilahan, Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Mahulog hatiin, tinidor nga duko, pilok nga kutsara. Ikaw, gudla iday, anak hinihigugma, testigos ang langit, ug sugad man ang tuna, may dako nga bato, didahan may sapa, nga atun lingkuranan, kung kita nagkikita. Di ko hingangalintang anaton mga sa nga bisanon dangatan,
di kita magbubulan. Bisan pa umabot, unusan kakurian, los ay tangagugma, aton unungan. Kay ang tao, kung naabat na hintugma, nawawara kapaminsan, nawawara kahuna-huna. Irusiring paman, basta gugma kunong magsugo. Pilit ka nga pagbibil mo, bisan ka pa diin magtago. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kay ang tao, kung naabat na hingugma, nawawara kapaminsan, nawawara kahuna-huna. Pirusiring paman, basta gugma kunong magsugo. Pirit ka nga pagbibil mo, bisan din ka pa magtago. Titigil laiday, panyo nga binurdahan. Day amon laini, an aton handumanan. Kung ini mawara, may kahulugan, tigaman laini, nga ako inahingalimtan. Tigaman hanggugma, nga gimpara imudughan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Okay, amo ato ang panyo nga binordahan. No? This is my original composition. No? Sidainihan akon volume 3. Ang may lahuta mayor. Ayan. Sidainihiya nga album. Panyo nga binordahan. No? Damoit na kantahin ni. Oo, pero itakon la hangyo ano? Hangyo ko lain kinasing-kasing hangyo. Mga nakantahin ni kadaman mga taga Norte and Samar. Kung niyo ini kakantahon, no prob. Okera. Okera. Okra. Okay la. Oo, pero ayaw niyo kadahit iyo lingwahe, iyo yanaknan kay ang kanta, diri man into didaha iyo komposa. Kung ano niya lyrics, ayaw niyo pagpaguha. Gawas na lakon masarit kamuhit. Tagyaon. Ahon, tagyaon, tag-iya. Sugad hini nga panyo nga binordahan, may da dito lyrics nga nasa rin. May dako nga bato dito san may sapa. Ayaw. Kay ang komposin ni ditohan may sapa. Oh. Hangyo la ito na, hangyo la. Oh. Hangyo la. Request. Palikaw, shout out naton ang naton mga ikasi mag-aawit, ang mga taga Norte. Oo.
Ariyohan gub mga lusay, sering pa dito, tipigi sin maupay. Ibutang sintuhay, ayaw, ibutang hintuhay itiya. Yan, so, amuleton ako niton hangyo, isip tag-iyahan kanta. No? Tinidor kutsara. Sige, pero kung iba nga kanta, itiyo kantahon, nga dire ako mahangyo. Eh, dire man akon, di ba? Tama? Hindi nga mag-asawa. Oo, kung lain ni, hangyo ko lain ni, ano? Ngadahan na kantahan ak mga kanta. Parihon tinidor kutsara, agin kanta ni Edgar Balicio. Para mabusog lagas. Imbis nga paghungithan ba niya, pagdusulhan ba. So meringan nga pagdusul bagahin. Ang kutsara. Binagoy ito nga kahungit. Dirituhay nga kahungit. Ang pagkanta ko hininga tinidor kutsara diri, bayahiya ko an inin. Diri bayat siya comedy, kundi igin hatag kulaan han tinidor nga ng kutsara. Paghungithan ba para busog lagas ng bata. Ang tinidor nagsisimbolize ito ng paghungithan sura. Ang kutsara nagsisimbolize ito ng paghungithan kanon. Diba na sering tinidor nga dupo. Oo. Pilo nga kutsara ang pilo nga kutsara nakakarakit luto nalukso iturahan surahan tinidor nga dupo. Ayan. So amula medyo nasusubula kita kay iba ang pagdusol nga ng paghungit. Higam niyo mga waray kasi waray nga ang pagdusol nga ng paghungit iba. Pagdusol pagahin kinuan ito nga kahungit pagahin force. Oo. Kutsara. Kahin kinuan ba? Ginpo-force mo paghungit. Indudusol. So, Edgar. Oo. Kaya mga salamatan yung pagkanta. Han tinidor kutsara. Nganhan atras abante. Nganhan lagas na bisan lagas na hiapoy. Nganhan anbahal nga tuba. Edgar Balicio, Han Kalubian, Leyte. Tigila, no problem. Basta, kung ano iti lyrics, ayaw niyo pag-ibaha. Kaya iton kahulugan iton lyrics. Kasal halamis. Kaya paghimo ito nga lyrics, may edha iton mga kahulugan. Mga Siriya. Iton nga tinidor kutsara, seryoso iti nga kanta. Diri siya comedy. Pusog si Kuat Gurla. Sige, ngadto kitahan, sunod nga musika. Dinhila hining aton taramdaan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray non. Na kutsara. Para gituluto. Naluksulit sura. Oh, sugad hini nga kanta. Oh, at itakon niya na igahatag iyong kanta. Iniinggang ginkanta ni Joey Ortez ngan Evelyn Impon. No, si Evelyn Impon taga kuan na ini si Evelyn, taga Hilungos ba ini? Taga Hindang. Basta taga dinhi ito Leyte. Taga Leyte ini si Miss Evelyn Impon. Oo. Nan si Joey Ortez taga Calbayog. Adi man ang era kanta. Ha? O sa ini nga love song gihapon. O sa inihan mga proyektohan, mga pagtikantahan, mga waray-waray nga damo na ang sumunod pag-recording. Adi man, si Joey Ortez ngan Miss Evelyn Impon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray non. Kasal halamisa. Abay nira. Mga Siriya. Hanuna nato nga pagkita, daw inok nga diri mapara. Gimbati ko ang paghiya
Imo ako, akong ikaw. Ang gugma ko diri mahanaw. Lumukso. Na imo hisabtan ang gibatining dughan. Pinangga ko diri mabalhin, imo gudlaan kasing-kasing. Kunhi ikaw mahirayo, dughan ko magsubo. Imo ako, akong ikaw. Ang gugma ko diri mahanaw. Hinaong na imo hisabtan ang gibatining dughan. Pinangga ko diri mabalhin, imo wala ang kasing-kasing. Kung ikaw mahirayo, dughan ko magsubo. Imo ako, akong ikaw. Ang gugma ko diri mahanaw. Hinaot nga imo hisabtan ang gibatining dughan. Imo ako, akong ikaw. Gugma ko diri mahanaw. Hinaot na imo hisabtan ang gibatining dughan. Imo gudla ako, akon gudla ikaw. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Kaya namo ato himis Evelyn Impon nganhi Joey Ortez. Tinidor kutsara, tinidor Ang title nato nga kanta, Imo Ako, Akon Ikaw. kutsara. So ama to sa itunhan mga Tinidor kutsara, tinidor pwede na comment sa Kuya Des. kutsara. Sige. Ining na mag-asawa, ang trabaho la nila, kada pangaunla. Ang binubuhat nila, pagbungithan ba, Oo. mabusog lagas ng bata. Okay, thank you Lot Lot 2009. Oo, nice music daw. Ayan. Thank you. Thank you hani mo comments ha. Sa halamisa, abay nila, mga Ngadto kitahan sunod nga awit. ang binubuhat nila, Pero kuan na ni kita. dalay nagbibingkil. Time check ani kita, time check ani kita. An aton oras sa bugos nga Pilipinas. Alas 5:42 na hakakurulpon. Di nila hininga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Ayan, di na maihamag alas 6. Sige, padayon kita ang sunod nga sunata. Tinidor Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, mga awit waray nun. Asawa, ang
trabaho lang hirap. Kanto, Mr. Philip Pagaduan. kanto, nakamaong ang t-shirt mo blue. Ang dughan ko pinana ni Cupido. Ang kay ano, galit nagpakilala ko haimo. Sos Mario si kahusay mo. Waray ko na maguliwi ang palad mo. O San Pedro, amo pa ini. Compose ini ni Sir Archie Lisiges. Nakita ko ang malaanghel na babae na may kanto. Ikaw na ang pinibig ko. Matungha-tunghan mga santo. Ikaw na unta ang swerte ko. Ang kanto. Kanto. Nasungkit ko ang matamis na oo. Maupay na laong magi ako. At nadamo-damo pa naman ang kanto. O San Pedro, amo ba ini ang langit nga hingi ako. Nakita ko ang malaanghel na babae ang may kanto. Ikaw na ang bibig ko. Ba't tungha-tunghan mga santo? Ikaw na unta ang swerte ko. Ang kanto. Ako nawara, o driver din hinala, may kanto, may kanto. O San Pedro, amo ba ini ang langit nga hinap ko. Nakita ko ang malaanghel na babae ang may kanto. Ikaw na ang bibig ko. Ba't tungha-tunghan mga santo? Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Kanto. Kanto. Ayan, amo atuan na compose ni Sir Archie Lisiges na ginkanta ni Mr. Philip Pagaduan. Hakanto. Tining, tining kutsara. Tining, tining kutsara. Tining, tining kutsara. Ining na mag-asawa. Nan, siyempre, ngadto kitahan sunod nga awit. Nga, An ako nigpapabati ha iyo nga awit. pagpungitan Oy, ba? last music na kita ha. Nan bata. Di kita mag-uura-ura kay Lala. pakorit ura-ura na. Ang kutsara babae. Palitaw, last song kita. Pero an ako nigla-last song yan ha. Kasilya. Aton i-play ang music na kinanta ni Mr. Joey Ortez. Joey Ortez from Calbayog City.
tiil tinidor nga duko. Ayan, last song para haaton nga tanan, din nila hining aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Adoy, adoy, haako'y maluoy. Adoy, adoy, hadukhang bation. Mahimo ba nga ako pasayloon mo? Hain na ang mga saan mo. Adoy, adoy, kanugon. Ha ako bumaya. Mahimo ba na ikaw bumalik na? Bulngain ning akong kaminaw. Han kahitlaw, han kagabiho. Lulun kamingaw, haakon. An kaanya, hindi napulan. An imlarawan, an nakikitan. Mahimo ba pasayloon mo? Di na maantos ang kaminaw. Adoy, adoy, nganong nga pa ang puso mo? Adoy, adoy, kanakong kutma. Adoy, adoy, ang akong guma. Adoy, adoy, ang akong guma. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Ayan, amo ato hi Mr. Joey Ortez sa naton last song, Adoy, Adoy. Nagakalbayog kasi hiya, kaya may adoy, adoy. Kutsa-kutsara Ayan, nga da ka na Sir Joey Ortez, ngan Ma'am Lita. Oo, di da aaday ni Hirayanaha. Aday ni Hirayanaha, Quezon City. Oo, di da may Litix. Oo, yan. Sir Joey, kumusta? Ma'am Lita, kumusta? Yan. So, mga kasangkayan, mga ka-viewers, waray na kita oras. Tubtub sunod nga pag-program, dinihinin aton taramdan. Taramdan, parahan mga waray noon. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Abay nira Ayan, paki-like and share, like, subscribe, like and share lah ito na aton YouTube channel.
An Art Ramasa sa YouTube channel. Oo. Nagbibig Yan, siyempre, pag ay ka mo kaawot pag-comment sa kay yung mga comments, tinidor na babasahon naton hit pag live naton mismo. Ha? Sara Ayan, salamat sa iyo pag-views. Nalukso Doon mga viewers, akong shout out. Salamat sa iyong tanan. Anakon kaupo didi Kuya Des Itang ngan samtang ininiubos nga sangkay ngan tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa. Magsisiring damo nga salamat han oras nga iyong ginhatag. Oo, ngan God bless sa iyong tanan. Tini do kutsara God bless sa aton nga tanan and bye-bye. Papa Art Ramasasa po magsisiring. Kutsara I Ininga love you. nira kada pangaula Andino Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa. Mga awit waray nun. Suglagas ng bata Bye-bye for now. Ang kutsara babayi Kasal halamisa Abay nira Mga silya